Hello guys, welcome to my YouTube channel, Tennyson Tech. Pini me chetong thulong lapen nanglitum sitame neli channel along puthot kevang thuphot nangtum choro parpiklo. Lasi pini nangtum aphan kachethan damji topics lapen nangtum aphan kevanpi topics lapen lo. Ilitum lapuson si anuttin sitame chethanlo lapen anuttin sitame chinilo je Facebook lapen YouTube angbong lapen social media angbong pen sitame ilitum lapuson si tangka hei chepalong ime pu. Lasi anuttin sitame nangthanlo lapen ilitum kaike sitame karjulongver alamlo labangke sitame labangso Facebook lapen YouTube angbong akacheprek dam, monetization ke angbong kacheprek dam. Lapuson si do, lasi labangso angbong chethan damji si aphan si vanlo. Lasi alam abang lapuson henlo je ajat akam along le klem sitame itum long phitphe lapen akejoi dam ke kali, labangso angbong chepaduk nangji. Lasi labangso alam Facebook along si kejoi kema lapen YouTube angbong si kejoi kema, labangso alam chethan damji aphan si pini labangso video jasemet nangvanpilo lapen labangso topic jasemet vanlo. Lasi nanglitum jongsi neli channel along kevang chenglang pulo tangte subscribe non lapen bell icon sitame press ik non. Neli ke-upload a video tin sitame nangtum kelong ponji aphan lapen aphrangsi neli ke-upload a video nangtum kelong ponji aphan. To tangte labangso video abang le pangcheng ponphit lonang. Lasi nangli sitame matha bomlo ma, Facebook mate YouTube along channel si khuli pen nangli earning lapen tangka hei chepalong dunji pu. Nangli jongsi lapuson alam matha bomlo pulo tangte welcome lo. Lapen aphrangsi ilitum ke kematha pon nangji abangke lapu henlo. Aphrangsi ilitum tangka aphan matha thedet nangji. Neli sitame pini an sitame tangka aphan kematha thepin lang. Lapuson si isi a-content, neli science and technology labangso content choose lo, neli ning kehang pen. Lasi labangso angbong si neli video sitame lapu bonai pon bomlo, lapen cheslang pon bomlo, lapen motivate sitame neli methang si chipi pon bomlo. To tangte labangso angbong le chethan nang, Facebook lapen YouTube angbong monetization policies labangso angbong chethan nang. Lasi aphrangsi ilitum kechethan pon nangji, lapen aphrangsi kechethan nangji abang lapu henlo, YouTube along monetization policies. Lasi YouTube along monetization policies abang lapu henlo, 1000 subscriber pleng nangji lapen hour, watch time abangke lapu henlo, 4000 hours pleng nangji. Labangso angbong nangli jongsi 1000 subscriber plenglo lapen 4000 hours watch time plenglo pulo tangte nangliphan isi AdSense ahormu nangpipo, labangke isi documents ahormu lo. Labangso angbong si ilitum apply nangpo, la Facebook, sorry, YouTube terms and condition labangso angbong watch time lapen subscriber jongsi plenglo pulo tangte labangso ahormu itum aphan nangpipo. Lapen Facebook abang le ako chethan nangthu nang. Facebook along monetization policies abangke 10,000 followers pleng nangji. YouTube abang along abangke lapuson henlo, subscriber lapen Facebook along abangke followers pleng nangpo lapen 10,000 followers lapen watch time abang lapu henlo 30,000 per views 1 minute pusitame lapuson si hadak isi a-apps do, Facebook Page Manager pu, halabangso a-apps ilitum download nangpo, download lo pulo tangte hadak 1 minutes views, 3 minutes views, 5 minutes views pusitame labangso haladak isi nangpipo, 1 minutes views si ke-ong ma, lapen 10 minutes a-views ke-ong ma, mate 5 minutes lapuson si dolo. Lasi for example, halabangso a-views 10 second ho lapuson dolo. Lasi halabangso Facebook Page Manager jongsi ilitum download lo pulo tangte halabangso ahormu longpo. Lapen jongsi nangli Facebook along pen sitame tangka hei earning chepalong dunji pulo tangte, lapen longdun nangji pulo tangte isi ahormu dak page pu ahormu che-create nangji. Page pu ahormu create lo pulo tangte nangli ladak isi ladak terms and condition la isi nangpipo. Mo pen chethan bomlo mati di, hala watch time pleng nangji lapen followers pleng nangji pu. Lasi 30,000 a-watch time kechepalong dunji aphan sungpik. Lasi lapen 10,000 followers kechepachokji aphan sitame sungpik. Lasi Facebook along si kejoi ma lapen YouTube along si kejoi ma, comment section along nangpachini non lapen nangthantha kolo abang si kejoi ma. Neli isi alam pudamji, Facebook along abangke audience do lapen user dopik Facebook along abangke. Lasi lapen isi abangke lapu henlo, Facebook along akejoi dam abangke group, nangli isi group che-create po. Hala group along sitame lapuson si nangli kaprek kaprek lapuson link hai share po, lapen video hai share po, lapen halabangso Facebook a-group along pen sitame nangli hadak views mate audience kechepalongji aphan akejoi dam do. Lasi lahenlo, Jongsi nanglitum Facebook along sitame earning hai chepalongdunji pulo tangte la isi Facebook along abangke page hai che-create nangpo. Page along che-create nangji abang lapen lo nangli kopi a page amen kopisi kebiji ma labang bi nangpo lapen adunthu abangke nangli isi a content do nangji labangso angbong content nangli science and technology si biji ma, sports si biji ma, gaming si biji ma, nangli labangso angbong ke nangli ning kehanglo. Lapen Facebook lo, sorry, YouTube along sitame lapuson lo, hadak isi nangli content che-create nangji. Content abangke nangli sports si biji ma, entertainment si biji ma, labangso angbong nangli methang si che-create nangpo lapen nangli kopisi kethek kedo ma halabangso angbong ke nangli si depend po, lake nangli methang lo. Lasi pini jasemet kechethan damji abangke terms and condition abangsi kechethan damji aphansi labangso video neli vanlo. Lapen lapusonsi labangso Facebook lapen YouTube along policies alam kechethanji aphansi pini jasemet labangso video vanlo. Lasi labangso video a content lapen a topics pini nanglitum aphan kevanpi a topics mesen pulo tangte subscribe non lapen share non lapen ansose Karbi Anglong arat aphan sitame pachini non. Pini a video abangke lapu-an vetlo. Lasi dome thakme, kardom.